Ali akadongan las roha pajupang muse di pertangyangan palabo roha di channel YouTube YKB Namarhata Bata Tuba. Adorak somas jaha si pahusor-husoron ni rohatta jumulu mahita martangyang. Ali di bata amanami mauliati gudang hupasahat hami siala ni pangaramotim di kami ali Tuhan bui tolhas hami sahat roditikion mauliati madiho ala totong muse di patongoko pertikianon bui kami laho manangihon hatam nauli na dinggan lao mangalion gugudo bohal di kami alani di bagasan todim tod di porbadia urasi mahami ali Tuhan asatama hami totong jongjong di adopam asiroham akahakurangan dosa nami pe marhiti tod dimi ali Tuhan perbadiai mahami asimaroham di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihum mahami amin. Hamuna ali akadongan ia si pahusor-husoron ni rohatta dibuat sian buku wasiat nama rodolan debata manguhum jala pada tocak. Nah di enet sian Joel 4 ayat sia sampai 10 onom. Jala nagabe ojahan ni si pahusor-husorota ima nasian ayat 10 onom nama dok. Patu ngoromo majahuba sia Sion sian Jerusalem jala pangiaronna suarana. Ari ni Tuhan songon na ditaringoti di jamita akan lewati ima pertikian ni debata patuduho kuasona ibana na mangulahon paruhumor tubangsona. Lumoy musay panurirang Joel madok di pamaritahon na di pabutohod do pabua debata patupahon paruhumani dang adong masa disi paraluson sian bangso ni humanay. Sude bangso mangarongom huhut makubu alay di bata makutur langit do tano. Ulaw ni di bata sa diri do pay baruhom muse di ari ni Tuhani alay dada jalo onna butino ni somargarar manang marali. Panurirang Joel manorato di pamuhay ni turpuhon titiko kamuma parbadiay kamuma hamusuon tusima patuat akka ulubalang lapatan na iko parsidoho do bangsoi patupa hay baruoni marhite parporangani dang marporang tuduluk manang tuhutasyo sajo akka bangso naroi alay akka bangso na asingi nanaeng mangadupi hala Israel do alay tutu dada adoksian tonga-tonga ni bangson debata na dipatujulo manang ditotuhon nang dipabaki gabi ulubalang. Didok panurang Joel, holat debatado partano batuan ni hala Israel. Hamu akadongan ali-ali ni YKB Namarhata Batahon. Ela-ela na ubalga di bangso ni debata ima. Na mabahen sasahala gabi ulubalang manang sipatujuloon na buidoy hala na asing manang diri na sa diri hata ni debata takas madok debata sa diri do na parohon hamonangan say olo do hitaon papuji-puji sasahala di tonga ni Huria manang jolma di sihatoropan taida ta argay ta puji-puji akka pabahenan nai roha dohot pakka porsiona alay maralo doon tuhata ni debata danga dong goar manang sipatudu tu goar ni sasahalak na gabi ulubalang manang si parmonang di baritaon martang yang mahita ali di bata manami ratado di rohanami nuaeng marhiti hatam na pengotok kami asa unang adok siyak kami nasay patujuluhod diri manang
pabonggal-bonggal diri, diakka pabahenan, takas di pengoto hodo ali Tuhan na pamonako kami, hodo partano batuan di kami. Alani ikon uduk serep rohanami, marpanguluyot tuho, jala marpangulaon ho Bartolomo ni roham. Pauba rohanami ali Tuhan, asa unang gabi akka naso hasea hami dia dopam. Mauliati madihole Tuhan nami, parsahalai mahami totong, di akka ulaon nami sigano pari. Upuji hami ho di bagasan anakmu Yesus Kristus, naung makokopami. Amin. Songoni majolo partangyangat tasadarion, unang lupa hamu akadongan, like, subscribe, jalasagi hotu akadongan na asing muse, di pasu-pasu Tuhani mahita, marhitain nga parsidohot hamuna, patol haso barita na uli, rap dohot yekabi, say di pasu-pasu Tuhani mahita sa luhukna. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.